Tus no os na, ci os mas tsis yooj yim kiag li, ob peb xuab moos thiaj li siav na. Cov nyob rau ntawm rab diav los yog lub tais no me no ces yog tawv npua teb nyob rau teb chaws Amelikas. Ho cov kua nyob rau lub tais no ces thaum txhoov tau tus turkey no lawm mas muab coj los ywg rau noj thiaj li qab ntse thiab thiaj qab. Nyob teb chaws no ces turkey mas ntau li ntau, yuav noj thaum twg ces mus yuav tom taj laj los ci noj xwb. Sab ntawm no mas yog sab ntawm hauv siab tuaj. 12 hli ntuj tim 19 2024, sij hawm yog 9 moos kiag lawm. Hnub no mas los snow loj heev, ib txhia neeg yuav mus ua tsis tau hauj lwm nawb. Npog peb tej tsheb no tag lawm, yog tseem los hnub no ib hnub thiab ces haj yam yuav loj tshaj qhov no thiab. Nag hmo los ib hmos lawm, hnub no yuav los kom txog ntu 2 moos yav tav su thiaj mam tu no. Thaum snow loj loj li no lawm ces cov neeg ua tsis tau hauj lwm los luag kuj tsis hais li cas thiab, vim rau qhov tias tsis yog yus tsis xav mus ho lub ntuj ua ces mus tsis tau los lawv tsis hais cas. Qhov no ces yog txoj kev nkag mus hauv tsev lawm, snow npog tas lawm. Yog kuv cov hneev taw, kuv taws hauv tsev tuaj ib pliag no ces mam li los kaus snow os. Thaum kaus lawm ces mam li pom txoj kev no. Qhov ntawm no ces kuv tseem tuaj muab hlib hlib li no, hlib li no es kom tau ib qhov chaw yuav los kaus snow. Kuv xuas lub cav kaus snow los kaus thiaj li kaus yooj yim. Tuab kawg nkaus li thiab hnub no tseem los quaj qees tsis paub tu li. Kaus snow mas sab kawg nkaus li thiab, muaj tej tus mas kaus kaus snow duav los tas thiab, sab duav tag.